Francesco, iddu lu sa. Mira Marco. Occulto. Ah, occulto. Dai! Bella Tony! Dai! Che cos'è? Dai! Dai dove? Bella! Bella su, bella così! Dai, dai! Dileglielo! Dai! Monti. Dai! Fine pallavolo lì! Dai! No! No! Mano! Mano! Brava! Ma forse aveva un gioco, ma continuare dopo. Dai! Bello, cazzo! Sono giù, l'avevo buttato, ma che non so più, ragazzi. Bravo!